Hola amigas, ¿cómo están? Acompáñenme a hacer un rico flan napolitano. Bueno, pues en mi cacerola agregué media taza de azúcar y la estuve moviendo hasta que se hiciera caramelo. Lo dejé enfriar y pasé el vaso de la licuadora a agregarle los ingredientes. Le agregué una lata de leche condensada, una lata de leche evaporada, un chorrito de vainilla y 4 huevos. Lo pasé a licuar y agregué mi mezcla sobre el caramelo. Los tapé con papel aluminio y los dejé cocer por 1 hora y 15 minutos. Ya cumplido el tiempo de cocción, lo dejé enfriar a temperatura ambiente y lo metí al refrigerador durante toda la noche. Y listo, así quedó. Comenta qué otras recetas te gustaría que hiciera.